evladı olup da canına kastetmediği kimse kalmadı. Oğullarım, kızlarım, ben. Gün doğdu gibi buna müsaade etmeyeceğiz. El birliğiyle o soysuz itin hesabını göreceğiz. Oban, babanın otağı böyle bir tehdit altındayken hala gitmek mi istersin Sungur Tekin? Ana. Ben gitmek... Noyan'ın kellesi bu otağın ortasındaki direğe asılmadan gidersen sana hakkımı helal etmem. Bundan gayrı bu otağda yaşayan herkes, bu obanın ahalisi kanının son damlasına kadar Noyan'la savaşmaya adayacaktır kendisini. Noyan ölecek. Şunu iyi bilin ki o ölmeden yaşıyor sayılmayız. Haymi anam. Dodurgalılar da Tuğtekin de bizimle birlik olup ablamı kurtarmak için elinden geleni yapacaktır. İnşallah haklısındır Gökçe. Ne demek istersin sen? Vallahi Allah korusun. Selcan'ın başına bir hal gelse sevinecek çok insan tanırım. Hele ki Korkut Bey'in otağında. Yettin gayrı sen. Bu ne uğursuz fitneciliktir böyle? Böyle bir günde bunu nasıl dersin? Ana, şu gelinine haddini bildir. Bildir. Yoksa elimden bir kaza çıkacak. Yeter, susun artık. Susun. Sungur Tekin belli ki Noyan'ın istediği her neyse onu saklamaktadır. Sungur Tekin Noyan'a istediğini verse de Noyan alacağını aldıktan sonra Selcan Hatun'u da Gündoğdu'yu da yaşatmayacaktır. Gündoğdu Bey'in bu tuzağa düşmesine müsaade edemeyiz. Selcan Hatun için canını ortaya koymamalıdır. Gidecek. Benim tanıdığım Gündoğdu gidecektir. Buna mani olmalıyız. Ola ki gözünü karartıp bu işe soyunursa senden yardım isteyecektir. Gonca Gül'ün de kendi yuvanda kurulmadan yıkmayasın oğul. Selcan denen o sütü bozuk karı için kendinizi feda etmeyesiniz. Yarın onu kararından vazgeçirin. Noyan ona yaptığımız baskınla kaybettiği itibarını yeniden kazanmak isteyecektir. Selcan'ı da bu maksatla yem etmiştir. Sakın ola iyi niyetli Gündoğdu'nun